qo, dou tucake mada. Tucake mada, da lagata vata kece na sere qo, Sa Katu Lailai, Noqu ni Loloma. Sa kata lailai na nomu ni loloma. Sa kata lailai na nomu ni lewa. Vueti au mai na rusa ki na bula. Sa kata lailai vei au na nomu ni lewa. Nomu ni loloma. Nomu ni loloma. E uasivita na veika kece ga. Nomu ni loloma. Nomu ni loloma. E vuabale noqu Turaga Jisu. Sa kata lailai na nomu ni loloma. Sa kata lailai vei au na nomu ni lewa. Veisiga veibogi au vakila nomu ni loloma. Na cila ni vula, na kalokalo e se rautu. Na mudre ni cagi, na wai ni cudru me gunuva. Sa kata lailai vei au na nomu ni lewa. Nomu ni loloma. Nomu ni loloma. E uasivita na veika kece ga. Nomu ni loloma. Nomu ni loloma. E vuabale noqu Turaga Jisu. Sa kata lailai na nomu ni loloma. Sa kata lailai vei au na nomu ni lewa. Kata lailai ga na loloma ni Kalou. Loloma sega ni vakaiyalayala. Rui titobu ka cecere. Noda vakatautauvata tu. Sega ni ko vakuwai kina. Veigauna kece. Nomu ni loloma. Nomu ni loloma. E uasivita na veika kece ga. Nomu ni loloma. Na nomu ni loloma. E vuabale noqu Turaga Jisu. Sa kata lailai na nomu ni loloma. Sa kata lailai vei au na nomu ni lewa. Sa kata lailai. Sa kata lailai vei au na nomu ni lewa. Sa kata lailai. Sa kata lailai vei au na nomu ni lewa. Sa kata lailai. Sa kata lailai vei au na nomu ni lewa. Vaka e yacova mai dua na gauna oqo, kavoro na bilo ni noda nuidei na kai Viti, na lewe i Viti. Kavoro na kena bilo. Sa vaka e muloci keda tu na draki ni lomaleqa, ririko, taqaya. Ena veitabana ni bula kece. Lai koronivuli na gone, sa vakasagai mai. Sa da lomaleqataki ira na gone. Lai curu i bure, tu kina na itovo valavala kaukauwa. Da lako i lotu, sa tu kina o talatala kei na nona lomaca, kucuvi na ivavakoso mai kea. Era bini tiko. Vale veivakadodonutaki. Wasawasa, sa luvu ga na Luvu, dou sa rogo tu ga qo na luvu, wai. Luvu, sa lako tu ga. Ka vakaloloma. Dua na gone yalewa dau gagadre tiko mai vale. Tou na veitamani, tou gagadre mai. Dua na marama dau veigauna kece sega ni calata na nona comments tu mai na veivakalotutaki na mataka lailai ni takitaki vakayalo kei na yakavi. Sega ni dau calata, o na raica toka na yacana ni tiko. Ratou lako ga i siga ni sucu, ratou lai luvu, ratou mate. Mate na gone yalewa lailai tale ga oya, yabaki 12. Koya qai vakaraici tiko, da kila tiko ya. Na noda veivalevale, sa vinakati ga me lawalawa, kaukamea. Sa kaukamea wavoki. Baleta sa yali na ka ni noda nuidei na tamata sa yali. Sa da vakila tu ga na ka sa yaco tiko e Viti qo. Ia na loma ni kaukamea bai, kaukamea yani bai tu na veimata ni katuba. Ni curu mai o kama, vakamatei ira tale. Ka ra mate tale e levu, baleta ni tukuni mai, e sogo tu, koya na katuba kaukamea e loka tu. Raica mada ya, veivakamatei tale. Na kama sa lako tu ga qo. Sa dua na ka, na noda toso tiko na Viti qo, ki na veika sa yaco tu kina. Au a tukuna tiko vei kemuni na noa, tukuna o Jisu, dou lako mai vei au. Emeni? Emeni. Vakaiotaka mada ga, lako vua. Lako vua. Sa oti mai na nuidei ni noda tiko. Ia au via vunau nikua, koya na Joni 10:11 kei na 14. E cavuta vakarua o Jisu na vosa oqo. O i au na ivakatawa vinaka. Sa solia na nona bula na ivakatawa vinaka ena vukuna na sipi. I am the good shepherd. The good shepherd sacrificed his life for the sheep. I am. O i au. Come to me because I am the good shepherd. 10, 11, 14. O i au na ivakatawa vinaka. Au sa kilai ira na noqu sipi. O ira noqu sipi era kilai au. I am the good shepherd. I know my sheep, and my sheep knows me. Au kilai ira, o ira era kilai au. Ena loma ni gauna e tukuni tiko kina o Jisu, baleta oqo na gauna e yavalati tu kina na veiliutaki. Na itukutuku O i au na ivakatawa vinaka. Kei dua tale na kena vosavosataki ka volai kina na vosa oqo, ena kena vosa ka volai kina vakaKirisi. Dua na kena vosavosataki. O i au ga oqo na iliuliu vinaka. Ni sa raica na nomuni vakalolomataki vei ira na veiliutaki tu oqo ena veitabana vakavuravura. Ena ka e via tukuna o Jisu. Ni sa raica, ni sa raica, ni sa raica tu oqo. Na ka era kauta mai, sa sega soti ni o ni rawa ni rawata kina na vakacegu, na bula, na marau. E sa sega i kea. Sa sega. Qai tukuna o Jisu, kila na nomuni veitalanoa tu qori. O i au ga oqo. I am the good leaders. I am the good leader. Mai, mai, mai. Meu liutaki kemuni. Meu liutaki kemuni. Baleta o i au, na noqu tutu ni veiliutaki, au solia na noqu bula vei kemuni. Au sega ni vakataki ira na veiliutaki saumi ko era tu qori. Raici ira na veiliutaki saumi tu qori. Ni lako mai na veika dredre ni bula era dro. Sega ni ra tu vata kei kemuni. Vata kei kemuni na sipi. O i au, ke sa lako mai na veika dredre ya, au solia na noqu bula ena vukumuni. Ke sa lako mai na pera, ke sa lako mai na wolifa, au na solia na noqu bula meu vakabulai koya na sipi ya me mate na meca. Qo na ka e via tukuna o Jisu. Eda sa kila na nona wavoki tu qo na keda meca, na meca levu na tevoro. Tauvimate sa lako tu ga. Tauvimate sa lako tu ga. Na gone sa coqa e gaunisala. Dua na ka levu qo na coqa e lako tiko e gaunisala qo. Au jiva me kidava wale ga. O Viti, na spirit of death, ko tiko e gaunisala qo. Mera masu kece na veisoqosoqo lotu ni veivalelotu tu kece ga e yasa ni gaunisala qo. Viti Levu. Mera masulaka mada na spirit cala e tiko qo. Baleta era ni kauta na spirit ya mai vinaka ena tu qo. Emeni mada kea. Ke o sini vakabauta, ia, ena vinaka meda taroga tale. Vakacava tiko na ka sa caka tiko? Au sa raica tiko mai ya. Ke da tu vata wale ga. Ka kece ni butobuto, na itovo kei na veika kece tu qo. E dua ga e rawata. E dua ga e rawata. Na tubu cake ni marijuana qo, me vakatawai, me vakayadravi, e sega tale ni dua. Ke via cegu na tabacakacaka ni ovisa, dou dabe, lolo, masumasu. Jisu ena qai kauta tani na ka kece. Dabe mada, vakaliuci Jisu. Dulaka mai, dulaka mai. Dou sa oca sara ga na vakasaga tiko na ka qori. Mo dou walia. Sa qai tubu cake ga mai sara qo. Tukuna Jisu, dulaka mai, ke dou via cegu, dulaka mai, dulaka mai. Au juvula ga mo ni rogoca, ni qai vakabauta. Ni vakacegu, vakacegu ena basika. Na ivakatawa, o yau na ivakatawa vinaka. Vakatawa vinaka. Au solia na noqu bula. Kemuni na veiwekani, ni lako mai vei Jisu. Baleta o koya ga qo ena qai vakatawa na nomudou bula qo kei na veisiga ni mataka. Emeni. O ira na iliuliu ni yavusa era mate. Matanitu qo oti ga e 4 na yabaki veisau. Jisu e sega. Nomu qai maroroi tu e ligana na ivakatawa oqo, me yacova sara ga ni o mate, lai tucake tale mai na mate, o Jisu na ivakatawa vinaka ena maroroi tu ga nomudou bula vakavuvale. Sega ni dua tale na liga e dau veimaroroi me tautauvata kei Jisu. Dau veilaveti. Ni ko sa lako mai vua, e laveta sara ga na nomudou bula. Laveta. Nomudou bula vakavuvale. Ka kece e veisautaka, veisautaka, veisautaka. Na ivakatawa vinaka oqo. Baleta na cava? Sa rauta me tukuna o Tevita o koya na tui. Levu tu vua na ka. Mataivalu levu e tu vua. Tiko na itikotiko vinaka. Veiliutaki tu, qai tukuna tale o koya, a noqu ivakatawa ko Jiova. Ena sega na ka me yali vei au. Ya mada ga. Tutu cecere. Qai rai tale nona ivakatawa. Tevita e tukuna, a noqu ivakatawa ko Jiova. Ia o Jisu sara ga koya mai vunautaka tiko, tukuna o koya, o yau ga, Tevita, o yau ga na ivakatawa o tukuna tiko mai qori. Emeni mada kea. Keda qo da sa mai vakabauti Jisu. Noqu ivakatawa vinaka o Jisu. Tukuna mada na yakavi nikua. Noqu ivakatawa vinaka o Jisu. Jisu. Baleta na cava? Rogoca. Vakayatotaka o Tevita na tui. Niu lako ena buci ni yala ni mate, au na sega ni rerevaka na ca. Rogoca. Na luvu, na coqa, na kama, sa sivia tu qo, na rape, nodra vakalolomataki na Ka kece a sa tu ena gauna oqo, niu sa lako kina, au na sega ni rerevaka na ca, baleta o Jisu sa tiko vata kei au, Imanueli. Ko Jiova Sama sa tiko, sa lesuva mai na veimataka. Wekaqu, ni sa vakarautaka noqu tepeli e matadra na noqu meca. God who provide. O koya na vakarautaka vei au na kaki, na noda Kalou. Tukuna o Tevita, o koya na vakarautaka noqu tepeli. Matadra noqu rerevaka, au sega ni rerevaka na ca, baleta ni sa tiko. Au lako ena buca ni yalo ni mate. Na ivalu e tu vei kea, au sega ni lomaleqataka, baleta na noqu Kalou ena vakarautaka noqu ititoko kei na matanakilagi. Sa vakarautaka na Kalou noqu tepeli e matadra na noqu meca. Sa tuva ivalu mai na meca. Tukuna o Tevita, kemuni na vakarautaka noqu tepeli. Sa tuva ivalu mai. Sa qai vakarau yani na Kalou ena vakarautaka. O koya na Kalou e vakatokai o Jiova Nisi, na Kalou ena valu ena vukuda. O Jisu ena valu ena vukumudou vakavuvale. Ni sa totaki kemudou o Jisu, e sega ni dua na kemudou meca e tiko e vuravura oqo. Era na druka kece ga, raica, au sa solia vei kemudou na kaukauwa, mo dou butuki ira laloa na gata kei na batibasaga. Dou na rawa na kaukauwa kece ni meca, sega ni dua na ka ena vakacacani kemudou. Emeni mada i kea. Luke 10:10. Sa soli oti vei keda. Baleta na ivakatawa vinaka oqo, Jisu, kemuni na veiqaravi, ni tiko e loma ni compound, ni na sega ni lomaleqataka e dua na ka. Ni sa vakatawana itikotiko oqo Jisu, o ni na tiko vakacegu, ni na tiko marau. Emeni. Vakasausau mada i kea. Vukei mada e nomu inuinui, o namaka tiko me vakatawana nomudou bula vakaveitamani, vakavuvale. Sega tale ni dua e tiko i ke. Sega tale ni dua e tiko i ke. Sa vuabale na mequ bilo. Overflow, your overflow. Overflow nomu bank account. M-PAiSA. Oi, vaka sa galu. Vuabale, vuabale, vuabale. Baleta cava? Na ivakatawa, na ivakatawa. E au qo na ivakatawa vinaka. Jisu Karisito. Dou lako mai vua, dou qaravi koya. Koya ga. Rawarawa. Baleta cava? O koya e solia na nona bula ena vukumu kei na vukuqu. Solia na nona bula. Kena ibalebale, ka kece ga, ka kece ga. Kerea vua. Kerea vua. Koya na vakayacora vei iko. Au tamata dravudravua. Au tamata tawayaga. Au tu sara tu ga mai na koro. Au turaga ni koro. Au manager ni neitou koronivuli. Au tu mai kea na bula dravudravua. Kerekere. Sega na ilavo. Qai laveti au cake mai na Kalou mai kea me yacova mai daidai. Ya na Kalou vinaka oqo ni da qaravi koya. Koya e vakarautaka na ka vei keda. Vakarautaka na wekaqu. Ke dua na tao e tiko qori, dua na tavutu, nomudou bula vakailavo, dou leqa tiko kina. Kauta mada mai vei Jisu na leqa qori. Kauta mada mai. Koya na ivakatawa e tu vua na ka kece ga. Vuabale, na vuabale, vuabale. Mequ bilo. Vuabale e tu vua. Overflow. Au talanoataka tiko mai na Tabua. Nikua qo bau lai raica tale noqu lori. Register oti tu, sa vakanaba tu. MT262. Ka vou, brand new. Au tu sara tu ga e dua ga mai Australia lako mai. Au dau masulaka tiko ga me dua noqu lori. Au namaka tiko na twin cab, ko qai solia vei au e dua na ka e vinaka cake mai na twin cab. Dua mai Australia lako tu ga mai, au tiko sara ga mai Korotogo, sa lako mai na tukutuku, talatala, nomu lori sa tiko ya, lako mada. Au lako ga qo ni siga Moniti, au sa lai kauta mai na yard. Au lai raica tale nikua qo. Ka rawa ni cakava na Kalou. Kalou vinaka, Jisu, Jisu vinaka. Ni maroroya mada ena nomuni matavuvale. Ni maroroya. Na vinaka ni noda tiko qo. Na noda marautaka na veisiga ni bula. Sega ni tiko na nomu ilavo. E tiko vei Jisu. Koya na ivakatawa vinaka qo. Emeni? Emeni. Jisu, na wekaqu. Tevita kaya, noqu ivakatawa. Sega na kali e yali vei au. I shall not want. Lack nothing. Ya na ka e tukuna na vosa ya. Sega ni dua na ka e leka. Ka kece. Ka kece. Koya au via vakabibitaka tiko na yakavi nikua, na wekaqu. Tiko vei Jisu na nomu leqa qori, nomu kena iwali tiko qori. Tiko vei koya na ivakatawa oqo. Na ka e qai bibi kina vei au ni o koya, na vinaka ni vakatawa oqo, o koya e solia na nona bula ena vukuqu. Au valavala ca, o koya e mate me baleti au. Ya na ka cecere, sega ni rawata tale e dua na dauveiliutaki e vuravura oqo. Sega ni rawa. Sacrifice his life for me. E caba bula, na loloma caba bula e tiko vei koya. Koya na ivakatawa vinaka kina o koya, tukuna o koya, o yau, o yau ga qo. Dou nanumi Fero tiko qori, dou nanumi ratou tiko i Roma qori na Vana na Tui Eroti, dou vakananumi ira tiko mai na veiliutaki qori ni dou rogoca na nomudou sa yavalati tu qori ena ivakarau ni veiliutaki qo, dou rogoca, o yau na iliuliu vinaka. Ke dua na iliuliu vinaka, na iliuliu vinaka me na qarauni ira na sipi, me lomani ira era qaravi, o ira era muri tu mai, o koya me solia nona bula. Even till death, me mate o koya na ivakatawa oqo. Koya na iliuliu vinaka, me mate ena vukudra na sipi. Nikua oqo, na ivakatawa, Sa kana ga me levulevu, veitalia e dravudravua na sipi ka sega tu ni via kana. Dina se sega? Sa dina. Sega ni dua e tautauvata kei Jisu. Vakayago, vakayalo, vakaiyau ni vuravura oqo, sa noda ivakatawa vinaka ga o Jisu. Baleta e tu vua na ka kece ga o gadreva ena bula oqo kei na bula sa bera mai, e tu ga vei Jisu. Kena ikarua, tukuna o koya, o yau na ivakatawa vinaka. I know all my sheep and they know me. O yau kilai ira, o ira kilai au. Kilai ira na noda veiliutaki kece, vuravura taucoko oqo, eda kilai ira ga, o ira sega ni kilai keda. Au tarogi iko mada. Kilai iko Prime Minister? Kilai iko Prime Minister? Sega sara ga, sega ni mai kilai iko. Io, eda kilai koya kece. Prime Minister, Minister ni qele, Minister ni taukei, da kilai ira tu yani o keda. O ira era sega ni kilai keda. Ya na kena duidui. Io, Jisu e tukuna, o yau, au kilai kemudou, o kemudou dou kilai au. Emeni. Sa dua na iliuliu vinaka o koya. E kilai iko, e kilai iko, e kila nomu tagi, e kila nomu leqa, e kila nomu rarawa, e kila na nomu mosi, e kila na ka kece baleti iko, na nomu sega, e kila o koya. Ya na ka e duatani kina koya na ivakatawa oqo, na iliuliu oqo. O ira kece era veiliutaki keda era sega ni kilai keda. O iko ga o kilai koya. Koya sega ni kilai iko. Na wekaqu, e ka vei nikua, i vei na vanua o na tu kina? Vei na vanua mada o namaka tiko iko me vakararavi kina nomudou bula, nomudou bula ni cakacaka tiko i ke? Promotion, ka kece o gadreva tiko oqori e tiko vei Jisu. Dua na cauravou, keitou lesu mai na veivakalotutaki mai Ovalau, mai Ovalau. Sa vakarau sobu sara ina wavu na tovi. Qai lako mai o koya vei au. Talatala, au kerekere meu masulaki mada. O yau via soko tiko i valagi. Sa yabaki tolu noqu saga tiko na soko oqo. Sega tiko ni rawa. Au tukuna, dabe i loma. Dabe i loma na lori, au tu i tuba, au masulaki iko. Dabe o koya. Masulaki koya. Oti e rua na macawa, sa text mai o koya, talatala, au sa soko sara tu ga oqo ena dua na waqa soko ki vanua tani. Rawa ni cakava vei iko? Rawa ni cakava vei iko? E rawa. E rawa. Cava e tiko na nomu ituvatuva oqori? Cava e tiko na nomu ituvatuva? Au kaya tiko, au sara mai na koro, mai na koro sara ga. Elji Voli Taniu Kilipati. Mai kea sara ga, au sa tu sara tu ga qo. Tu qo, ya na veilaveti ni Kalou. Ni dua sa vakararavi koya qo, ka kece e tu vei koya. Ka kece o namaka tiko qori e tu vua. Tovolei koya mada ena bogi nikua. Emeni. Kua mada na caka ivalavala ca. Sa rauta mada na boso ka vata. Sa rauta mada na lako tiko i vuravura. Qaravi koya mada na yalodina. Qaravi koya mada na yalodina. Sa rauta na mataqali marau vakaviti koya da cakava tiko qo. Sega ni dua na ka e kauta mai vei keda. Kauta ga mai vei keda na lusi. Da lai veitaratara tale e vale. Ni tu kina na vuvu kei na veika kece vata oya. Se cava? Sa dredre eso. Ke mada sotava tiko, ka ni cava, ka ni cava. Meda vakabobulataki tiko na mataqali draki bula ya. Ni tu ga na vakacegu, na marau, na sautu vei Jisu. Koya meda qaravi koya toka ga. Wekaqu, lomana tiko na bula ni kawa iTaukei. Ena gauna sara ga oqo, vaka e mamada tiko vei au na noda raici Jisu. Me dua tu na ka o Jisu, e sega tu ni dua na ka. Ni qarauna na mata ni gauna vou oqo, secular views, ko sa tu ena gauna oqo ni qai qarauna. De sa na coba ki na matamuni na matailoilo ya, sa na vakaloloma sara ga nomuni qarava na Kalou. Sa na sega ni ka dina, sa caka tu ga me rawa ga na ka, me vaka ga na porokaramu. Ia na ka dina sara, me laveta, me vueta, me solia na vakacegu, reki kei na marau, na bula, sa yali, sa yali, sa yali. Sa kena isosomi tu ga na yaluma, na rarawa, na short leg, ka kece ya sa na tarai keda tiko. Tabu. Rebuke in Jesus' name. Sega ni dodonu me dua e nona ivakatawa o Jisu me qai sotava tiko na draki ni bula ya. E sega. E sega. E sega. Jisu ena sotavi kemudou. Baleta na cava? Koya e kilai iko. Koya e kilai iko. Koya e kilai iko. Emeni mada kea. Ya na ka e duatani kina. Jisu e kilai keda vakayadudua, e vola na iVola Tabu ni sa wiliki yadudua na drau ni uluda. Ke mabale, drau ni ulumu mada ga o iko sega ni kila, ke vica na kena iwiliwili. Tarogi iko, o iko kila tiko na iwiliwili ni drau ni ulumu? Au sa lailai, Baleta sa vica toka ga na drau ni ulu qo. O iko sa viavia udolu toka beka, sa vica. Ia, taroga mada iko, o iko na vuku e tiko vei iko kei na nomu itutu kei na ka kece o kila tu qori, o sakitaka tiko qori. O iko wilika rawa na drau ni ulumu, sega? Taroga. Raica? Ia o Jisu e wilika rawa. Wilika rawa o Jisu na drau ni ulu. Wilika rawa na drau ni ulumu. Tukuna o koya sa qai dua na ka vakaloloma o keda qo, da sega ni kilai keda tu vakavinaka. Kena ibalebale, kilai keda vakavinaka o Jisu. Nomu tucake, nomu dabe sobu, nomu yadra, nomu moce, nomu vosa, ka kece o cakava ena veisiga, koya e kila. Kevaka sa kila, au kerea, qai vakararavi vua na ivakatawa oqo. Baleta o koya ena qai dusimaka vei keda na sala vinaka kece ga. Au tinia na ivunau. Tukuna o koya, o yau tale ga oqo na katuba. Lako mai, o koya na ivakatawa vinaka, ena solia na nona bula ena vukumu, o koya tale ga na katuba. Na katuba e vinakata e dua na matanikatuba me tadola nikua, o koya ga e tu vua na kena ki. Tukuna o koya, niu dolava, sega ni dua e sogota. Niu sogota, sega ni dua e dolava. Kena ibalebale, na ki ni nomu toso cake, na ki ni nomudou tiko vinaka, na ki ni reki, marau ni yalomu vakacegu tiko, e tiko kece ga vua. Matanikatuba ni vuli torocake, matanikatuba ni rawa cakacaka, e tiko kece ga vei Jisu. Na veivakalotutaki ga koya cori tiko mai. O ira itabagone. Vica sa tu sara tu ga qo mai valagi. Era masulaki ga ena siga ga ni tabagone ya. Me tadola vei ira na ka era gadreva tu. Sa ra tu mai valagi qo. O koya e rawa ni dolava vei iko. Kevaka e reject tiko nomu visa, o koya e rawa ni dolava vei iko. Vakadua tale tovolea. O koya e rawa ni dolava vei iko. Rawa ya. Dua na marama sa tovolea oti vakatolu, vakatolu, vakatolu. A vakatolu, saga nona visa, reject, reject, reject. Talatala sa reject tiko mai. Masulaki ga vakadua, tovolea tale, sa lako. Dua na vuvale, sa balavu, nodratou sasaga tiko. Tou lako ga mai, talatala, keitou kerekere, keitou sa via lako sara ga i valagi. Oi, e cava, neitou visa reject tiko ga. Mai, tou masu. Sa ratou tu kece mai Niusiladi tiko. Na matanikatuba e tasogo tiko qori, o Jisu na katuba. O iko mo tukituki kina. Mo masu kina. Kerea vua. Sega wale ga ni maroroi kemudou me nomudou ivakatawa. Lako ratou na gone koronivuli, ratou lesu mai, ratou maroroi vinaka tu mai. Vakatawai iratou tiko na Turaga o Jisu. Koya tale ga e rawa ni dolava vei kemudou na matanikatuba levu. Ke tasogo tiko e dua na ka e tavutu, tao tiko qo. Siga nikua. Lako mada mai ke, lako mada mai ke. O na qai raica ni na dolava vei kemudou o Jisu. O raica sara ga vakavinaka. Raica sara ga vakavinaka ni na dolava o Jisu na matanikatuba qori. Emeni mada kea. Lako mai. Lako mai. Koya na ivakatawa vinaka. Koya na matanikatuba. Ni ra sa sogosogo tu na matanitu o Roma. Na veika e baleti ira ena gauna ya, nodra veiliutaki ca. Tukuna o Jisu, o yau oqo, ni lako mai vei au. O yau oqo na ivakatawa vinaka. Au oqo na iliuliu vinaka. Au oqo na kauwaitaki kemuni. Kena ikarua, na ka e sogosogo tu kina oqori, o yau na dolava vei kemuni. Baleta o yau na matanikatuba. Au na matanikatuba. Na wekaqu, matanikatuba ni ka e tu e baleti iko, Jisu. Lako mai vua, ena dolava o koya. Ni sa dolava, sega ni dua e vuravura oqo e sogota. Emeni? Nomu cakacaka wale ga ena bogi nikua, kauta mai vei Jisu. Lako mai, niu sa sureti iko ena bogi edaidai. A cava tale meu qai kaya, Turaga? Kauta mai vei Jisu. Meu dolea na loloma oqo. Ke mani sega na ka, Jisu. Na cava tale meu qai tukuna rawa vei kemuni? gone vuli. Katuba tasogo mai kua na dau. Ni solia na cagi me bula. Sa vakarerevaki na lako i Viti nikua. Nomuni tu kece ga mai na veivanua. Jisu na maroroi keda. Taqomaki keda. Aivu ni yaloqu sa vuabale tu na vakavinavinaka Jisu. E sega vei au na ka. Kaqu. Na vakavinavinaka. Kemuni sega. Vakavinavinaka. E sega na vosa vei au. Jisu na ivakatawa. Au vakanuinui. Jisu na mata ni katuba. Tasogo tiko mai qori Jisu. Na tamata me nanumi. Ka mo ni dau talevu tiko ga. E sega vei au na ka. O cei tale? O cei tale na solia na nona bula ena vukumu? Sega. Sega tale. O cei tale e kilai iko vakavinaka? Sega ni dua na dauveilautaki e kilai iko vakavinaka. Jisu. What do I bring to the altar? And what do I say to my God? Kauta mai vua na nomu Turaga. To reveal the love overflowing over my soul. For the blessings of freedom, for the air for my living, kauta mai na nomu icolacola. But most of all, for the cross I am free. Vei koya na solia vei kemuni. I bring my offering. It's the only thing I have. My praises to the great I am. Kauta mai vua. What can I offer my God in return for Jisu sa lomani keda. Nothing have I Na mate oti me baleti iko. But sacrifices so great. Ke sa rawa vua me mate me baleti iko. Na ka lalai e tiko vua ni ko rawa vua na ka lalai. Ka lalai sara. Ka o gadreva tiko qori rawa vua me cakava vei. Thank you for being who you are. Lako ga mai vua. Lako ga mai. When everything is said and done, I cannot thank you enough. Raica ni na dolava na Turaga o Jisu. Kauta mai, kauta mai. Kua ni madua. Ni ko tukuna vua na ka o vinakata. Kua ni madua. Hallelujah. E sega na vosa vei. Nomu tauvimate mada ga, kauta mai vua, kauta mai. Au vaka. Kena sa sega ni rawata o valenibula o Jisu. Na ivakatawa oqo e soli. Na tamata me nanumi. E nanumi iko na Kalou. Ka mo ni dau talevu tiko ga. E sega vei au na ka. Na vakavinavinaka wale ga. Na wekaqu. Icolacola tiko qori ke bibi. Kauta mai vei Jisu. Kauta mai. Tukuna vua. Tagi. Tagi vua na nomu Kalou ena bogi nikua. Baleta na cava? Koya kila. Koya na iliuliu vinaka, na ivakatawa vinaka. Koya kilai iko. Koya kilai iko vakavinaka cake mai na nomu kilai iko. Vuravura tu na bula ni vakausuka. Rai beka li vei na bula. Kauta mai vei Jisu. E digiti tu na icolacola ni vuravura. Iko na vakila tiko na. Sega ni kila mada ena vakabauta. Na ubidi. Na icolacola. Au sega ni Isa, sa sureti tiko. Malele ni bula. Dredre. Bolebole, sotava, veika vakailavo. Vanua ni cakacaka. Kauta mai vua. Masu. Koya na vukei iko. Tataro levu ni lomamu. Dolava tiko na yalomu. Ena qai sauma votu tu na nomu masu. Vakatara, vakatara, vakatara. Nomu vakatara. Na icolacola. Ka taqara mada ga. Kauta mai na bogi nikua. Kauta mai. Keda ukuma. Tagileta ni bula. Kaci mada ga vua. Kaci mada ga. Na vanua ni cakacaka. Sega tale ni dua na gone ni koya ga na Jisu qo. Keda bibi. Na icolacola. Ka taqara mada ga vei Jisu. Keda ukuma, keda ukuma. Colacola vakavakasama. Colacola ni bula vakavuvale. Kaci mada ga vua. Kaci mada ga. Kavoro, kavoro, kavoro ni bula. Galili. Kaci, kaci, masu. Masu mai, masu vei Jisu. Sa na vakacegu au. Koya na vakacegui iko. Maroroi au. Na ivakatawa vinaka ena maroroi iko. Vakadeitaki au. Ena vakadeitaki iko ena gauna ni yamamara qo. Sega tu ni laivi au. Ena sega sara ni laivi iko. O Viti au ka mai. Viti au. Keda bibi. Kauta mai. Na icolacola. Ka taqara mada ga vei Jisu. Kauta mai. Keda ukuma. Keda ukuma. Tagileta ni bula. Kaci mada ga vua. Kaci mada ga vua. Kaci mada ga vua. Kaci mada ga vua. Tamaqu. Kaci mada ga vua. Kaci mada ga vua. Apa Tamaqu. Jesus Christ can change situations. Na ka o sotava tiko qori, koya rawa ni veisautaka. Rawa ni veisautaka. Na nodatou bula na gone, he can change. Na nodatou bula vakailavo, he can change your situation now. You open your heart. Tagicaka vei Jisu na bogi nikua. Kua tale o kinoca, nomu bogi na bogi nikua. Tonight is your night. Bogi nikua nomu bogi na wekaqu. Kua tale o kinoca nomu leqa e tiko qori. Kua, kauta mai, kauta mai. Open up, open up, open up. Dola, tadola, tadola mai vei Jisu. You'll receive your breakthrough tonight. Breakthrough. Vanua ni cakacaka. Nomudou bula vakailavo. Vakavuli. Receive your breakthrough. Receive. Ciqoma ena bogi nikua. Kua tale o lomalomaruataka. Kua tale o lomalomaruataka. Kua tale o lomalomaruataka. Ciqoma, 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 ciqoma. Ciqoma nomu breakthrough. Ciqoma ena bogi nikua. Ciqoma, ciqoma. Receive. Receive your breakthrough. Ciqoma. Yes. Noqu ivakatawa o Jiova. Ko na vakarautaka na ka kece, vakarautaka. Vakarautaka ka kece na wekaqu ena yakavi nikua. Gone vuli, nomu ka vakavuli. Ciqoma nikua nomu breakthrough. Ciqoma nikua. FNU se i vei na vanua o vuli tiko kina. Secondary, primary, kindergarten. Ciqoma. Dou ciqoma vakavuvale. Breakthrough, na bulabula vinaka, dou ciqoma na bogi nikua. Good health. Dou ciqoma, dou ciqoma. Ciqoma na bogi nikua. We'll cut loose all bondage. And we'll cast out all demonic powers. Cut loose all those bondage in Jesus' name. Vinaka. Vinaka. Yes. Yes. Sa na levu sara vei kemuni qo e ciqoma na breakthrough. Sa dina. Levu sara.